Чылай чухне кантӑксене хупса хӑварманран инкек сиксе тухать. Пӗлтӗр республикӑра 26 ача чӳречерен ӳкнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкексенчен чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулнӑ. Шар курас мар тесен мӗнле упранмаллине аса илтерни вырӑнлӑ пулӗ. Ачасене килте пӗччен хӑварма юрамасть. Кун пирки, паллах, кашни ашшӗ-амӑшӗ пӗлет. Анчах пӗчӗк ачана чӳрече сакки ҫине хӑпарса кайма пӗр самант ҫеҫ кирлӗ. Аслисем кӳршӗ пӳлӗмре чухне те асӑрхаса ҫитереймессе пултараҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вара час-часах кантӑксене уҫса хӑваратпӑр. 2018-мӗш ҫулта вара паянхи куна 19 ача ӳкнӗ. Пурте чӗрӗ юлнӑ. Чи пысӑк хӑрушлӑх ҫӳллӗ этажсенче вырнаҫнӑ хваттерсенчи уҫӑ кантӑксем кӑтартаҫҫӗ. Ачасем чӳречерен мӗншӗн ӳкнине тӗпченӗ хыҫҫӑн ҫак самантсене палӑртса хӑварас килет. Пӗрремӗш, чӳречесенчен ҫулталӑкран пуҫласа 5 ҫула ҫитнӗ ачасем ӳкеҫҫӗ. Иккӗмӗш, ачасем чӳрече сакки ҫине ҫуммӑн тӑракан пукан, сӗтел е ытти япаласем урлӑ хӑпараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн кантӑк ҫинчи москитлӑ сетка ҫирӗп тесе е кантӑк хупӑ тесе шутласа аллисемпе тайӑнаҫҫӗ, ҫапла вара сеткӑпа пӗрле аялалла ӳкеҫҫӗ. Кантӑксем ҫине ятарлӑ блокиратор лартма пулать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлмест ахӑр. Пластик чӳрече сутакан пур фирма та сӗнет ӑна. Блокиратор пайӗсене чӳрече хашакӗ тата унӑн уҫӑлакан пайӗ ҫине вырнаҫтармалла. Уҫӑпа питӗрсе илсен шӑпӑрлансем чӳречене яри уҫса яраймӗҫ. Ачасемшӗн аслисем яваплӑ пулнине самантлӑха та манас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.